Püha Johannese koolipere palub toetust 2016. aastal Ameerika Ühendriikides ilmunud doktor Philip Mamalakise poolt kirjutatud raamatu Üleskasvamine eesti keelde tõlkimiseks ja väljaandmiseks. The author of the book is Philip Mamalakis. He is professor at the Seminary of Holy Cross in Boston, and he's a psychologist. He has consulted families, couples, and has many, many years of practice and teaching. But what is more important is that he's the father of 7 children, so this book is a combination of his experience as a professor, as a teacher, and as the father. Selles raamatus mulle meeldib väga kahe erineva perspektiivi ühendamine. Et üks perspektiiv on selline igapäevased situatsioonid, kus autor jagab oma laste kasvatamisest ette tulnud juhtumeid ja räägib siis, et mida ja miks ta siis tegi. Aga see teine huvitav perspektiiv seal juures on hästi pikaajaline, võib isegi öelda, et igavikuline vaade seal juures, et need oma käitumise valikuid me teeme mõteldes, et miks me üldse oma peret lõime, miks me üldse lapsi kasvatame, ja see on selles raamatus väga hästi esile tulnud. See raamat kirjeldab väga täpselt, kuidas lapsed näitavad meile kiiresti kätte need kohad, kus vajame vanematena järel aitamist. Ma teadsin ka enne raamatu lugemist, et kasvatus on põhjuseks nii heale kui kurjale, ja teadsin ka, et vanemad on lapse jaoks. Aga peale lugemist pean tähelepanelikult meeles seda, et vanemad on lapse jaoks, mitte selleks, et neid kasvatada, vaid selleks, et neil aidata kasvada. Ja seda see raamat õpetabki. Eks siin kiires elus ole niimoodi, et vahet vahel kipub see siht silmade eest ära minema ja igasugused kiired toimetused tunduvad palju tähtsamad. Ja siis lugedes selliseid raamatuid on alati väga hea meeldetuletus endale. See kõige tähtsam on ikkagi meie enda tulevik, meie laste tulevik, ja selle nimel tasub praegu aega võtta. No, üks põhiliseid mõtteid, mida tahaks rõhutada, on see, et lapsi kasvatades peab lähtuma sisemisest armastusest, mida meil kõigil kindlasti on. Väga vabastav on autori mõttekäik, et halba käitumist pole olemas. Ta võrdleb halba käitumist aevastamisega. See lihtsalt juhtub. Ja kuidas me reageerime, kui laps aevastab meile vastu, näiteks kui me läheme talle õhtul õrnalt hea tööd musi andma. Me peaksime käituma samamoodi, naeratama leebelt, ulatama talle taskurätik, õpetama seda kasutama. Võtmefaktoriks on siin see meie leebus, kannatlikkus, kõike mõistvus. Ja just selliseks seisundiks annab autor väga palju tööriistu. Tööks ise enda kallal, sest mitte miski ei õpeta last enam kui armastatud olemine. See, et ta just keerulistes, rasketes, väljakutsuvates olukordades tunneb, ah, ma olen armastatud. Oleme kindlad, et seda raamatut on väga vaja, ja täname kõiki toetajaid ja kasvada püüdjaid.